Ida Sasuhunan. Matur-matur nyan Luh. Inggih Ratu Sasuhunan, duaning sampun sami nampak sisian Palungguh Ratu, durusang sagunging wecana. Nanak sisianku makabehan begitu. Mangke bebek akan karnan kekalinda. Nah, adén-adén makejang-kejang, jani melang beng-bengan kuping nyainé makadadua. Ma bener luir saturan tetanya lawan sira rami mémé. Nah, bener patakon nyainé saja, Luh. Mapan dina mahutama katekening mangkin. Abdin sira rami mémé. Wipadaya yata. Amolih mawehaken ajar-ajar lawan kita prasama. Nah, duaning jani dina mahutama jani melang-melang padingehan Ida Sasuhunan lakar ngajah-ngajah nyai, Luh. Naduh. Lalu mapan yén madadi kita gelaraken kegelaran tu. Yan mamurti matemahan paksi ageng pakita. Nah, Nyai Larung, paksi ageng, jani pang dadi paksi agung, Nyai, kéto gegelaran Nyainé. Guyang mapan yén madadi kita. Yan mamurti matemahan barong sepak pakita nah. Nah, Nyai guyang, kal dadi barong sepak, Nyai, Nyainé. Lena mapan ari-ari madadi kita. Yan mamurti matemahan sono nang pakita. Muang kesukuing sisia prasama umi ngedaken gelaran kesuang-suang. Kang kadiang paran pakita nang padumatua. Nah, kéto masih Nyai ajak sisia makejang, ingetang nyén gegelaran Nyai, apa plajahin Nyai, ingetang nyén. Yan kéto pawecanan Ida Sasuhunan, men-men kénkén Nyai. Pakaresepan Nyai. Ngiringan nyén Nyai. Ayo wantah sairing ipun Ratu. Wah, enak pada tunggal kanikanang jenanan. Nah, tunggalan-tunggalan arnyanan Nyai lo. Bebesikan Nyai tenang Nyai. Ada di apa Nyai bisa? Jani suba cihna yang pangubaktin Nyai né. Nah, lautan iteran-iteran lo. Waduh, simang-simang pusila. Iya, tu nyatur désa. Lautan Nyai nyatur désa, nyén Nyai. Belang bucu alih nyén ditu, nyén lerehan nyén lo. Waduh, sungsang kena kanang rombongan tu. Nah, tansah pada nyuku tunggal kita bersama.